êtes toujours un substitut, d'être la risée de l'amour, brûlée par ses feux. Je refuse de courir les chimères qui traînent les souvenirs sur les berges des rivières. Et alors, le poème qui a donné le titre au livre, Le silence des chemins. Le silence des chemins me crie la douleur du désir enfoui. Il parle avec le vent afin que tombent quelques gouttes de pluie. Sur ma terre aride, assoiffée de chuchotements tendres, mon cœur traversé de flèches invoque l'espoir de l'amour fou. صمت الدروب يصرخ في من أنيني الشوق المكنون يناجي الهوى ليمطر حبات غيث على أراضي العطشى يهمس حنون ينادي الأمل ليغزو قلبي بسهام العشق المجنون. Le journal des amants. Je te cherche dans le journal des amants. Je feuillette ces pages. Je survole ces titres, espérant te trouver entre les lignes. Mais soudain, dans les paroles, je ne lis pas entre les fleurs. Je me réveille de ma torpeur, me souvenant que tu es abonné au journal des absents. جريدة العشاق. أبحث عنك في جريدة العشاق، أقلب صفحاتها، أمرر عيني على عناوينها، لعلي أجدك بين السطور، ولكنني فجأة أفيق من غفلتي وأتذكر أنك انتقلت منها إلى جريدة الغياب. في الكلام لا أقرأ ما بين الزهور. Maintenant, je vais demander à Guylaine Leloup de bien vouloir nous parler de sa poésie et de nous en faire lecture. Donc depuis tout à l'heure, je me demande ce que je vais vous dire comme présentation. Bon, il a été dit que j'ai passé mon enfance en Normandie, ce qui est important, près des plages de débarquement. Bon, même si je suis née après la guerre, le paysage était encore un paysage de guerre. Et quand on est petit, 3, 4, 5 ans, je suis restée là-bas jusqu'à 10 ans, disons que ça ne rend pas très optimiste par rapport aux hommes. Mais en même temps, bon, j'ai une autre forme d'optimisme qui est chevillée. Donc je vais citer Jean-Louis Bourri, qui avait dit qu'il était un optimiste contrarié. Donc récemment, j'ai eu un recueil publié dans les collections alexanthoniques de Nicole Barrière, que je remercie à nouveau. Bon, c'est le 5e. Ça fait une quinzaine d'années que je suis publié. Voilà, avant, j'écrivais. J'écris depuis longtemps, mais voilà, j'ai tenté il y a une quinzaine d'années. Et les thèmes principaux, enfin si tant est qu'il y ait des thèmes, c'est toujours la condition humaine, enfin c'est assez banal, mais j'essaie d'en parler le plus honnêtement possible, et la condition des femmes. Alors, on va commencer par les femmes. Combien de fois naît-on? Ils tentent de briser mon corps. Ils ont tant de fois tenté d'effacer ma mémoire, tant de fois broyé mon corps. Ployant sous l'anathème, leurs mots lacéraient ma chair autant que leurs pierres. Je sais les deux. L'obscurité du temps n'y fera rien, pas plus que leur souillure. Une lumière d'un autre monde brune, intacte, dans ma chair refus de voir. J'ai 3000 ans, mariage blanc sur une faille dansante, prophétie criée de Dieu supposé. Les hommes m'exilent loin des vivants, venant d'en bas, les cris, toujours les cris.
J'ai 2000 ans, épouse des aubes de granit, répudiée des chênes et des solstices, le gui éteint son or au seuil de la raison. J'ai 2000 ans ailleurs, repentis à la chevelure parfumée, ils me disent la putain de l'autre, celle qui danse sur des paroles inouïes et baise ses mains sans entrave. Depuis 1000 ans, dans leur cathédrale, vierge définitive ou catin repenti, ils ont gelé mes courbes dans des plis de stuc, ourlé ma bouche de marbre. Venant d'en bas, les cris. Silhouette furtive des futaies, mes élixirs guérissent, un dit maléfique. Ils me fouettent, me foillent, me forcent et m'étouffent, avant le bûcher et son orgie de ténèbres. Toujours les cris. Musique condamnée jusque dans les cages. Le glas de la prière tombe comme nos larmes. Traqué dans un orient aux fontaines taries, je porte ma prison en un voile tissé lourd, ciel obscurci sous les barreaux de mon regard. Les étoiles se taisent, la lumière s'achève, mais revient aujourd'hui sa promesse de clarté. L'obscurité du temps n'y fera rien, pas plus que leur souillure. Une lumière d'un autre ordre brûle, intacte dans ma chair peuplée de voix. Le jour se lève, je rejoins la prochaine aurore. Rien, sauf le vent qui porte nos voix. Je pense à vous sans mots possibles, juste à vos cris sous leurs mains homicides. Bourreaux au langage de rut et de silex, ces corps jadis exilés en un sombre suaire, là exhibés, forcés, écartés, défoncés. Élans obscènes de la meute sans visage, sa sale peur reflétée sur le vôtre éperdu. Je pense à vous sans mots possibles, juste à vos cris sous un drap et des pierres. Nulle rémission dans la haine cadencée. Amis-corps enfouis, vos cris et vos larmes, marraines macabres dont vous figuriez le ciel. La nuit rouge qui vous aveugle, La nuit rouge qui vous aveugle puis vous fracasse. Je pense à vous sans mots possibles, juste à votre silence progressif. Nul oubli où déposer la douleur et l'effroi, je pense à vous. Dans ce creux de solitude où je veille, aucun phare ni fanal, nul océan ni désert, nulle éternité ni beauté illimitée, rien, sauf la nuit. Rien, sauf le vent qui portera nos voix. Là, c'est un extrait parce qu'il est très long et pénible à lire et à entendre. C'est intitulé « Les ancêtres ». C'est un hommage aux dames passées et oubliées. Vous êtes là, sur le seuil, feu follet dans un pays de néon, si menu en nos mémoires. Camille Claudel et Luisa de Roldan, Properzia de Rossi, Hélène Berthaud, Marie Cazin, Églantine Lemaître, Jeanne Pouplet, Félicie de Fauveau, Anne de Chardonnay, Marcello, Clémence Sophie de Cernésy. Votre oubli signé à la gouge, dans Jardins et cimetières. Œuvres en retrait, passants distraits. Olympe de Gouges, Flora Tristan et Hubertine Auclair, Millicent Fossette, Emmeline Pankhurst, Annie Kernay, Kate Shepard, Carrie Chapman, Hortense Allard, Désirée Gay, Jeanne de Rouen, Pauline Roland. Un mot léger comme un jupon de linon, suffragette, en prison gavée comme des oies. Alexandra David-Neil, Isabelle Everard et Alexine Thine, Anne Bonny, Jeanne Barré, Marie-Angélique Duchemin, Marie Sicole, Jeanne de la Foi, Marianne North, Gertrude Bell, Daisy Bates, Mary Kingsley. Ah, essayez le monde. Vous parcourez les terres et les guerres, appuyez sur une ombrelle. Vous êtes là sur le seuil, belles ancêtres, au bord de l'effacement, si menus en nos mémoires. Voilà. Excusez-moi, mais pas fouillage.